Byłam u ciebie w te dni przedostatnie, niedocieczonego wątku, pełny jak mit, blady jak świt. Gdy życia koniec szepce do początku, nie stargam cię ja, nie, ja uwydatnię. Byłem u ciebie w te dni przedostatnie, gdy podobniałeś co chwila do upuszczonej przez Orfeja liry, w której się rzutu moc z pieśnią przesila i rozmawiają z sobą struny cztery, trącając się po dwie, po dwie i szemrząc z cicha, zaczął, że on uderzać w ton? Czy taki mistrz, że gra, choć odpycha? Byłem u ciebie w te dni, Fryderyku, którego ręka dla swojej białości alabastrowej i wzięcia i szyku i chwiejnych dotknięć, jak strusiowe pióro, mięszała mi się w oczach z klawiaturą z słoniowej kości. I byłeś jako owa postać, którą z marmurów łona niźlije kuto, odejma dłuto geniuszu wiecznego Pigmaliona. A w tym coś grał? I co? Zmówił ton? I co powie? Choć inaczej się echa ustroją, niż gdy błogosławiłeś sam ręką swoją wszelkiemu akordowi. A w tym coś grał? Taka była prostota doskonałości peryklejskiej, jakby starożytna, która cznota w dom modrzewiowy wiejski, wchodząc, rzekła do siebie: odrodziłam się w niebie i stały mi się arfą wrota, wstęgą ścieżka. Hostie przez blade widzę zboże, Emanuel już mieszka na taborze. I była w tym Polska od zenitu, wszechdoskonałości dziejów wzięta tęczą zachwytu. Polska przemienionych kołodziejów, taż sama zgoła złoto pszczoła. Poznał ci, żebym ją na krańcach bytu. I oto pieśń skończyłeś i już więcej nie oglądam cię. Jedno słyszę, coś jakby spór dziecięcy. A to jeszcze kłócą się klawisze o niedośpiewaną chęć i trącając się z cicha po ośm, po pięć, szemrzą, począł, że grać. Czy nas odpycha? O ty, co jesteś miłości profilem, któremu na imię dopełnienie, te, co w sztuce mianują stylem, iż przenika pieśń, kształci kamienie. O ty, co się w dziejach zowiesz erą, gdzie zaś ani historii zenit jest, zwiesz się razem duchem i literą i konsumatum est. O ty, doskonałe wypełnienie, jakikolwiek jest twój i gdzie znak, czy w Fidiasu, Dawidzie, czy w Chopinie, czy w Eschylesowej scenie, zawsze zemści się na tobie brak, piętnem globu tego niedostatek. Dopełnienie go boli. On rozpoczynać woli i woli wyrzucać wciąż przed siebie zadatek. Kłos, gdy dojrzał jak złoty kometa, ledwo, że go wiw ruszy, deszcz pszenicznych ziarn pruszy, sama go doskonałość rozmieta. Oto patrz, Fryderyku, to Warszawa. Pod rozpłomienioną gwiazdą dziwnie jaskrawa. Patrz, organy ufary, patrz, twoje gniazdo, owdzie patrycjalne domy stare, jak pospolita rzecz, bruki placów głuche i szare i Zygmuntowy w chmurze miecz. Patrz, z zaułków w zaułki kaukaskie się konie rwą, jak przed burzą jaskółki, wyśmigając przed pułki posto, posto. Gmach zajął się ogniem, przygasł znów, zapłonął znów,
I oto pod ścianę widzę czoła ożałobionych wdów, kolbami pchane. I znów widzę, acz dymem oślepian, jak przed ganku kolumny sprzęt podobny do trumny wydźwigają. Runął twój fortepian. Ten, co Polskę głosił od zenitu, wszechdoskonałości dziejów, wziętą hymnem zachwytu, Polskę przemienionych kołodziejów, ten sam runął na bruki z granitu. I oto jak zacna myśl człowieka potyrane jest gniewami ludzi, lub jak od wieka wieków wszystko, co zbudzi. I oto jak ciało Orfeja, tysiąc pasji rozdziera go w części, a każda wyje, nie ja, zębami chrzęści. Lecz ty, lecz ja, uderzmy w sądne pienie, nawołując, ciesz się, późny wnuku, jękły głuche kamienie. Ideał sięgnął bruku.